Apa? Bersyukur. Apa arti bersyukur? Mamuji. Apa arti bersyukur? Berterima kasih. Itu aja lagi. Hebat pian tuan ai. Dasar harat. Itu aja lagi nang di utak, di muntung, kadang-kadang keluar. Mun di tempatnya, kaya kada di jamban, boleh membaca alhamdulillah. Kaya di luar jamban, baca Allahu Akbar. Tapi mun di jamban, saking kagumnya lawan Tuhan, alhamdulillah. Alhamdulillah. Di jamban ni sambil mahajan nih. Jadi jar nang bini, oh di jamban, di jamban, di jamban. Astagfirullah. Iyalah. Jangan lain tempatnya, hanya kagum yang dimainkan. Kagum karena utak jalan. Kepintaran bejalan. Jalan kepintaran. Jadi lanjar. Anu, bejajalan akal dan pikiran nang dilihatinya alam semesta untuk menikmati kekagumannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kada perlu nang sur ke sana, sur ke sini, sur ke sana, sur ke sini. Urang bahari sur menyambat, urang wahini tur. Nah, ya lah, tur ke sana, tur ke sini. Kada usah, biar di rumah aja nah. Tapi utak nang bejalan. Kada bebiaya. Kada salah jua pang, kena ke pantai, baapa mandian. Nah, itu pang, dudukan, beramian, himung, kada salah jua, mun duitnya ada. Mun duitnya dada, apalagi pulang di pantai, jaka pang mandi, masya Allah. Paha nang bahamburan tu direkamnya samanyaan. Nah, ini luput ngarannya. Baik di rumah, mandi ja, bejejauh, baik di rumah nyata barasih. Lawan mun di luar di pantai mandi kada kawa batilanjang, mun di rumah sakahandak. Handak apa ikam saranganan di rumah misalnya mandi no, misal batilanjang, tuntung mandi batilanjang, keluar kamar mandi kadada urang jua batilanjang pulang ka kamar. Kurang labih ja. Mun di pantai batilanjang, Allah, jurang jin mana nang sasat nih. Jin mana nang sasat? Nah, ini nih akal digunakan sagan tafakur, afala ta'qilun, afala tatafakkarun. Lalu kagum, mbah kagum lalu memuji, mbah memuji pang, makasih. Apa yang diterima kasihi? Kawanya ditulungi Tuhan, meminandui, mencengangi Allah. Apalagi sudah? Hah, apalagi? Mencari apa garang lagi? Mun sudah terdapat Allah tu napa lagi? Hah? Akal ni manambus sudah melihat Allah Ta'ala. Akal ni tafakur sampai yakin Allah Ta'ala ada, Allah tu baikan, Allah tu luar biasa hebatnya. Memuji dan berterima kasih, berterima kasih dan memuji. Allah nang dipandang, apalagi? Idza qada amran, Allah apabila memutuskan ada misalnya bala dan musibah, karena qada itu istilah kepada amran bimakna balaan. Bila Allah mendatangkan bala kepada seseorang, ahabba, Tuhan itu senang, cinta, bahwa si hamba ayyahmadahu alaihi, bahwa si hamba tadi tetap kada malapas terima kasih lawan Allah Ta'ala. Ini bala nih turun, iyaitu makasih ya Allah. Jadi jangan kawan datang di mana terima kasih, maka bala kada gaduk di kita. Nah, satu dulu terima kasihnya. Terima kasih kada gonol. Tuhan nih kuasa nah, menggonolakan lagi pada nang ada nih. Ini bisul sebiji ja kada racap. Syukur dulu. Nang kadua, nang bala turun nih misal bisul di awak aja kada di hati. Coba di hati, iman kah tecabut? Hah? Makrifat kah tecabut? Ini dibisul di awak aja. Makasih ya Allah. Nang ketiga, bisul ni datang kaya tukang urut handak maurut ka silahu. Bisul ni datang maurut dosa. Bila inya bulik, tanda dosa diampuni. Oh, makasih ya Allah, makasih, makasih. Padahal bisul, makasih ya Allah, aduh, jar kawan, makasih ya Allah, aduh, jar. Sambil makasih, sambil baaduh, kawan pang menggetel. Bisul kawal digetel. Nah, ahabba ayyahmadahu alaih. Tuhan tu ketuju apabila urang tu dijulungi bala, kawa aja lagi berterima kasih, tu nah ketuju banar Tuhan. Karena utaknya jalan. Karena inya pinandu lawan Allah Ta'ala. Nah, terutama nang hadir atau nang di kampung-kampung sini, banyaki bersyukur aja. Terima kasih ya Allah, itu aja lagi amalan. Di rumah baras sedikit, makasih ya Allah. Ada jua baras biar sedikit, tapi ada. Tu pang sebelah kadada, nang kada bebaras, makasih ya Allah, hanyar sehari. Nah, hanyar sehari ni kada bebaras. Nah, ada nang sikung lagi bangat lagi tuh, 2 hari. Nang 2 hari pang, makasih ya Allah, hanyar 2 hari. Hah, mun seberataan berterima kasih, iya sudah utak kita ni berpikir kaya apa cara berterima kasih. Itu akal nang waras. Itu akal waras. Nah, apalagi pulang, coba pikirakan pian, pikirakan dalam-dalam, makan empat kali sehari. Nah, kada tiga, kada ampat. Ayo, cuci mulutnya lain pulang. Makan nasi, iwaknya ayam. Cuci mulutnya terang bulan. anu martabak. Ini cuci mulutnya ja. Balum buah lagi anggur, pisang. Sawat urang ni kada batarima kasih amalannya. Ya Allah. Ini akal tumpul ya ini nih. Tumpul lalu akal. Makan tiga kali. Ha, cuci mulutnya tiga, anam ininya. Ya. Maka cuci mulutnya, ya Allah. Jaka pang nang model cuci mulut bujur, kalau kita ni kan cuci mulut serbit. Kada kawa nukar buah, kada kawa nukar ini. Cuci mulut kita paling bah makan serbit banar ai lagi cuci mulut. Takajut nang bini, ambilakan pang manya jar, cuci mulut. Bah, jar nang umanya, bila nukar? Lawas dah jar. Mananya jar umanya? Tuh serbit tabungul jar. Dikira tadi cuci mulut tadi buah kah, anu wadai kah? Sakalinya cuci mulutnya serbit. Nah, apalagi, ha? Hidup ini, tahulah ikam, alam semesta nih, lawan harta, lawan pangkat, sebuting ja. Bila sudah kawa basyukur, tu nang sukses. Bila balum kawa basyukur, balum sukses. Dunia ni datang manyuruh basyukur, tu nang waras. Bila dunia balum kawa manyukuri lagi kita, berarti dunia ni kada manulungi kita. Ini mahalangi ngarannya. Nah, jadi ini nang hadir-hadir ni kan lain-lain, ada nang hidup kadang-kadang seadanya, ada nang labihan. Bawa basyukur ja berataan, bawa basyukur, makasih ya Allah, makasih ya Allah, ada nang sikung lo, makasih ya Allah, makasih ya Allah. Jadi jar nang kawan, kenapa jadi manangis? Kita disuruh guru judi banar ya. Kada, bawa terima kasih ja, makasih ya Allah. Nah, itu nang waras. Nah, akal kita ni diwarasakan dulu. Di antara kewarasannya satu, nambus lawan Tuhan. Jangan pintar tu baulak-ulak di makhluk ini ja. Tu kada pintar lagi. Balum waras lagi. Nang kadua, kalau sudah mengenal Allah, apa amalan? Makasih. Orang yang terima kasih lawan Allah berarti paham Allah tu sayang. Allah tu baik. Apalagi duduk merenung, Masya Allah. Sesakit-sakit kita, ada lagi nang lebih sakit. Bujuran. Nah, ini ja. Nang di kampung sini, nah, ada nang garing, duduk di rumah ja, kesian. Bawa bersyukur, makasih ya Allah, pian kada sawat banar ai masuk di, lihat di rumah sakit. Nang garing nih, bila sawat, coba beelang, beelang ja, kada usah daftar, kada beelang. Sut, bejalan sampai ke ujung, batu babulik pulang, tatawa tuh ujungnya. Kenapa? Salinya ada lagi nang bangat pada seorang. Bailang aja, jangan mendaftar, jangan. Duitnya ada jua. Ada nang batis taangkat, nah, ayo. Mbah tabrakan, oh, beperban. Habis sebukuan awak. Matanya aja lagi nang kelihatan. Pas banar mumi. Nah, seorang nih garing-garing. Memang kada kawa lagi bejalan kaya jauh. Ya Allah, kaya aku nih lagi garingan jua, aku kada kawa lagi bejalan mulai Banjar ke Halabiu, kada kawa aku. Kada kawa. Ih, kada kawa. Nah, tapi sekalinya melihat urang bangat pada kita, apa? Makasih ya Allah. Kalimat terima kasih itu yang dipinta Tuhan. Tuhan kada pernah mendatangkan sesuatu, pasti mengandung kebaikan. Justru itu, Tuhan minta satu aja, bila Tuhan menjulung bala, makasih, jangan bore. Kenapa pian kaya ini, Tuhan? Salah apa ulun? Coba pikirakan Tuhan. Tuhan suruhnya berpikir. Tuhan suruhnya berpikir. Nah, ini kada itu nang dituntut Tuhan, kada. Itu kada waras tuh utak. Tuhan suruhnya berpikir. Jadi Tuhan ini bagaya jua. Kadang dulu bungul lah gitu kan. Bagaya jua Tuhan. Nah, itu tak. Jadi makasih itu jawaban paling pas sudah. Jangan banyak tanya, jangan bore. Kenapa Tuhan? Ada apa? Kenapa jadi sampai kayak ini? Tuhan kada minta itu. Tuhan minta satu, ayyahmadahu alaih. Bahwa kita paham dengan bukti mengucap terima kasih. Paham dengan bukti. Apa buktinya paham? Makasih ya Allah. Kenapa jadi terima kasih bukti? Mun paham pasti terima kasih. Asal paham. Nah, itu. Ini yang disebut tadi hukum akal yang sempurna. Jadi akalnya dulu, jangan hukumnya dulu. Hukum belum lagi. Akal yang sempurna tuh kayak apa? Akal nang tambus. Nah, nang tambus. Tambus ke mana? Tambus mengenal Allah. Lalu kagum lawan salut, tu akal nang sempurna. Logika nang sempurna tuh. Nah, sampai logikanya menemuakan Allah kuasanya. Wah, saking kuasanya Allah inya menghidupakan nang mati. Wah, inya sudah pakai logika. Apalagi fakta menjawab, fakta pulang di hadapan matanya, maginnya tambah yakin. Asal inya belajar sudah mengenal Allah, Allah tadi bersifat kuasa, kuasa maadaakan, mengakalkan, meniadaakan. Yakin inya, banyak bukti, banyak dalil, iya nang kada ragu-ragu lagi tak. Hah? Iblis, Tuhan kuasalah, ke Banjar, ke Amerika, ke Jepang, sekejap mata aja. Inya Tuhan kuasa. Ini iblis, iblis tuh, tahu kalau iblis? Urang nang dasar pambangkang dibari Tuhan istidraj, Tuhan nang kuasa. No, meluncat-luncatakan iblis. No, iblis. Iblis tuh enak tung di Banjar. Tung. Wah, bisi anak buah ngarannya setan. Setan tuh anak buahnya iblis. Nah, iblis tuh datunya. Datu bubuhannya tuh. Bisi anak buah. Setan ini bisi jua kelebihan. Ayo. Ayo. Jadi setan lamak lawan setan kurus bedapat. Suatu hari nih, anu, takajut, nang lamak asal sama tia lamak, timbul kurus, jadi jar nang lamak. Iya jua kah nyawa? Iya, jar nang kurus. Eh, kaya kesah. Jadi nyawa kurus karing ini. Kesah jadi kurus karing ini kaya apa? Yaitu unda nih disuruh oleh pedatuan iblis nih. Iblis inya menyuruh menggoda si Pulan bin si Pulan urang beiman. Nah, maka am inya pulang bila inya tuh handak makan membaca bismillah, unda kada kawa umpat makan. Unda ni kada kawa bejauh dari inya. Kalu ai hatang inya makan ka warung kah unda satumat, kada, di sini pang menjaga menggoda. Nah, inya makan baca bismillah, inya minum baca bismillah, iya unda kada kawa makan. Tuhan kuasa teh. Kawalah kita melihat, tu pikirakan pakai utak. Mun utak nang kada kenal dengan Allah, nang kada waras, hadang dulu jar. Setan makan nasi, dia kada bagarak dia di piring. Hah? Dia kada bagarak banyu. Ai, ai, Allah kuasa. Nah, inya batutui babismillah dulu. Jadi jar setan, unda bapokok kajung aja masukakan kada. Kawa, inya bisi jimat harat banar, kada kawa unda umpat. Nah, itu kah, oh, ada unda jar nang lamak nih, oh, syukur banar menggoda, disuruh bos nih. Lawan urang nang bila makan kada babismillah, umpat jua unda makan. Inya minum kada babismillah, umpat jua unda minum. Nah, pikirakan pian, ayo, kita nih makan kada babismillah, nah. Iblis, setan umpat, kaya apa tuh? Mun pakai akal nang kada waras, bisa kada kawa jawab. Mun akal nang waras, Tuhan kuasa, maumpatakan setan tadi makan, pasti nerima. Akal waras, Tuhan kuasa. Nah, kaya apa caranya jar? Nah, kalau betakun cara setan umpat makan, jadi setan dulu. Kada kawa kita, ya Allah. Mbah, ada rumusannya. Umpat makan, kanyang, ya lamak. Minum umpat, hadis tuh. Nah, bila kada babismillah batutui, nah, umpat jua. Maka nang bini nih, pina tanyaman malam ni abahnya aja. Inya bedua menggawe. Mun pakai akal nang kada waras, maksudnya akal kada waras tuh kada nang tembus lawan kuasa Tuhan, nah, bingung. Kadang dulu kaya apa, si setan umpat makan, umpat minum, maka am urang bila makan babismillah. Ini jimatnya. Kau makannya. Nah, justru itu sampai ke sana akal nang waras menembus. Meyakini. Kenapa dapat yakin? Karena akalnya waras. Apa arti akal nang waras? Akal itu diajak sampai menembus kepada mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun pakai akal nang kada waras lah, melihati urang di kubur ni nah, busak-busak. Eh, busak-busak, tahu lah busak-busak. Mbah, nah, aku binak dapatnya banyu, apa kuburan babanyu? Babuat aja tabala, tang, tabuat bikin, kaya apa yuk mayit di dalam situ. Mungkar Nakir, anu, menelepon nih, lawan Nakir, "Kir, kena aja dulu kita ke sana." "Kenapa jar Nakir?" "Banjir." Ayo, mun pakai logika, tapi pakai logika yang waras, Tuhan kuasa. Nah, ini timbul keyakinan kita. Ini alam, alam sudah alam barzakh. Ini alam, alam akhirat. Mun pakai logika kita, apalagi membawa kisah nang di kubur ni gaya hidup kita kada ketemu. Ya, nang urang mati itu kadada luas, ya kalo, kawa duduk, Mungkar Nakir kawa datang. Nah, mati itu bapindah alam. Jaka Tuhan memisalakan tuh lah dari guring ka mimpi. Nah, itu. Ada mimpi itu untung-untung stop. Nah, itu untungnya mimpi. Mimpi itu untungnya stop. Mimpi handak kawin, handak kawin, digarak oleh anak bongol ini. Unda handak kawin sudah bongol aja. Nah, mimpi bisa stop. Nah, mati, mati itu kada berstop. Bila sudah Allah memindah ke alam barzakh, kada bebulik lagi. Sepenjadi. Seperti itu bayangannya bapindah dari dunia ke alam akhir. Seperti memang kadada kawa kaya pas-pas bujur. An-nasu niyamun idza matu intabahu. Bahkan lagi Nabi bersabda, ini nang sekarang ini nah kita ni bemimpi. Kena imbah sudah mati baru terbangun. Ingat ai ada rumah, tapi kada kawa buliki lagi. Ingat ai ada harta, tapi kada kawa buliki lagi. Kaya mimpi. An-nasu niyam idza matu intabahu. Nah, bapindah. Asal logikanya ya logika nang waras. Nang sempurna, nang mengenal lawan Allah, percayanya datang Mungkar Nakir. Pertanyaannya biasanya di sekitar man rabbuka, biasanya man nabiyuka, siapa Tuhan nyawa? Bilanya pinandu akal nih, nang waktu hidup di dunia nih, jawabannya beguna, Allah. Siapa nabi nyawa? Nabi Muhammad, jarnya. Apa kitab nang nyawa pegang? Al-Quran. Ya. Kiblat nyawa sembahyang ke mana? Ke pehumaan. Ini ada suah sembahyang orang. Itu jujur, hari itu hari kejujuran. Seandainya pun mampu mulutnya berdusta, banyak yang menjadi saksi atas dustanya. Tangan ngomong, batis ngomong. Ini seandainya mampu berdusta. Ndak ada orang. Yamutul mar'u ala ma asya alaih. Seorang itu nanti di alam barzakh dan di akhirat menjawab apa yang biasa ia lakukan sewaktu hidup. Kada kawa. Kebiasaan salah ya tetap salah. Nah, siapa Tuhan nyawa? Itu biasa, maka am dalam talaqin tu, idza qila laka. Bila itu nang ditakunakannya. Bila, kada pasti jua. Bila inya betakun siapa Tuhan nyawa, nah jawabannya Allah Ta'ala. Bila inya betakun siapa Nabi nyawa, jawabannya Nabi Muhammad. Bila busiah ja Mungkar Nakir, Kir, soal bocor. Mbah kayapa? Kita ubah. Nah, ya, belajar agama tu jangan maalang-alang. Jadi ulangan tu kena sesuai pelajaran. Dari halaman 1 sampai 50 nya kada keluar, bisa aja masalah wudu, bisa aja masalah sembahyang, bisa jua kadang-kadang ulangan di pesantren tu, siapa pengarang kitab? Ya Allah. Mahapal nah halaman 1, halaman 2 mutalaah. Sekalinya pengarang kitab itu siapa? Bin siapa? Lahir hari apa? Tanggal apa? Ya nang kadada nang lulusnya dah. Seorang bujur jua mengaji, misalnya mau buku tabal kaya ini nah, cagar skripsi kah atau punya ujian kah? Wah, baca, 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 baca. Sekalinya pertanyaannya, pengarangnya siapa? Lahir di mana? Tanggal berapa? Ya Rasulullah. Kadada nang lulus ya kuliah. Nah, ya lah. Jadi bawa bersyukur. Jadi orang belajar tauhid nih, anu, supaya bersyukur. Makasih tugas. Nah, jadi harus banyak pikir lagi. Ada baras makan, nah, ada banyu minum. Batu kurang, makasih. Ada ja nang lebih kurang lagi. Nah, jadi tukang beca, beca bawa bulik. Wah, bawa bersyukur aja. Jadi ja burung ada makhluk hanyar. Bingung burung. Nah, bawa bersyukur ja sudah, apalagi sudah. Apalagi ini alhamdulillah nah Tuhan menakdirakan tiap malam Selasa pengajian. Apalagi sudah. Nah, bapokok datang nang lapah tu ulun, pian datang maungut aja nah. Bepender kada, besiwara kada, pahala sama. Kan bungul kalau ulun. Coba pikirakan pakai utak lah, utak nang waras. Nang bapender ni ulun, nang basiwara ulun, apalagi pian datang, pahala sama. Bila bulik dosa diampuni, dapat lebih afdal dari 1000 rakaat sembahyang. 1000, beh, nang 20 aja mencari nang laju. Taraweh tah. Mencari nang laju, nang mau mencari nang laju, ni 1000. Selangkah tu nah dapat kebaikan, selangkah dapat kebaikan. Ayo, bejalan nah. Mun basepeda, sepeda, mun bakandaraan, kendaraan. Nah, amunnya bakalotok, cengkirik anu tuh. Cengkirik apa roda. Nah, bila bapangayuh, pangayuh. Nah, ya itu lo pikirnya. Oke, itulah guru ja. Jadi misalnya anu kendaraan ulun ni putaran anu rodanya ni lah, nang dihitung sekali putar sekali dapat kebaikan, sekali bisa 100, bisa 1000. Mun nang kaya itu ulun kujuk-kujuk aja dulu jar, kujuk, kujuk. Mbah tu datang ke sini, urang bulikan pian datang. Allah. Apalagi sudah bawa bersyukur ja, masya Allah. Ulun dangarkan ada nang berbagi aqua, nah apalagi sudah ada nang berbagi wadai, ada, masya Allah. Pokoknya bawa bersyukur ja, payu syukur nang berjualan, kada payu syukur, paham bersyukur, kada paham bersyukur. Udah jangan banyak pikir lagi. Hah, kada usah bapikir nang apa lagi. Apa nang dipikirakan lagi? Rumah sudah beisi, walaupun masih kredit tapi beisi. Urang nang di bawah jumbatan tu pang guring. Siapa guru nang di bawah jumbatan? Iwak. Kan urang jaku tadi. Ayo, ada bisi rumah kasihan. Kamana inya? Bawa bersyukur aja. Nah, rumah dibarasihi, dirapiakan, udah jadi senang hati, gembira hati. Bila imbah sembahyang subuh simpuni, ulas tilam simpuni, bantal simpuni, guguling simpuni, rapi. Nah, jadi nang mana tatapasan dikumpulakan di satu wadah, jangan bahamburan. Nah, piring-piring basuhi, cangkir basuhi, andak di tempatnya, di rumah tu bersih. Biar kada bahambal, biar kada batikar, tapi barasih. Uma nyamannya ai dilihat, barasih. Lain jua. Ni rigat, ya Rasulullah. Di anu apa ngarannya, apa nih, ranjang itu besinya tuh apa ya, gegantungan ranjang tuh, cawat di situ, kutang di situ, ujung kutang kena hidung nah berapa. Tahannya tuh lah, urang Banjar menyambat puriki. Rumah bahamburan, ya Allah, dih, babasuhan kada babasuh, rigat rumah. Ini biar aja rumah itu yang penting bersih. Insya Allah senang hati, no, nang mana rigat sikat, mun ada waktunya, no, bersih. Kada perlu sugih, bersih. Bersih. Puriki, kada nyamannya puriki. Datang di pahumaan, awak rigat, bapacaran, jangan mandi, nyaman lah hidup, kada nyaman, puriki. Biar bajunya harganya 5M, mandi kada, bapacaran, hayumu di awak pulang. Tahu lah hayumu. Nah, biar 5M bajunya nih, ini kada nyaman. Nah, tama bawa mandi dulu gisik, biar sabunnya tuh sabun nang akrab. Ngaran sabunnya sabun akrab. Napa ngarannya? Sunlih nang salaman tuh akrab. Itu sabun akrab ngarannya. Murahan aja nah. Barasihi awak, mandinya banyu sungai aja. Nah, barasihi. Tuntung baanduk, biar bajunya buruk, sigarnya barasih. Ya Allah. Ayu ja coba lalu hidup ni mau bersyukur. Nang laki tulak bagawi, mudahan ya Allah pian bari rezeki laki ulun. Oh, tulak, bulik ada dapat 25.000, jadi jar nang laki ni duit 1.000, makasih ya Allah, makasih, daripada kada ada lalu. Nah, jadi nang laki pulang jua nah kita tukarakan nang apa? Jar nang bini terserah pian aja, mun handak banyak keropok. Nah, ujar nang laki terserah aja pisang kah keropok kah. Jadi makan kasian nukar pisang. Nah, dua bigi ja nukar pisang kasian, memang duit kadada, tapi kada pernah bertanya kenapa hidup ulun begini ya Allah, kenapa nasib, kada pernah, selalu makasih ya Allah. Ini utak nang waras. Nah, makan dua pisang, imbah sudah dudukan kedua laki bini. Nah, jinya pisang tuh dikayak ini jinya. Kada dimakannya, dikucupnya aja. Hah? Nang penting ada rasa jinya. Nah, minum banyu dingin, betatawaan dua laki bini, batu hanya diuntalnya sabigi, kawalah lagi kita, kawa aja nang umanya, ini duit ada lagi. Nah, sudah selesai. Pokoknya jangan pernah, jangan pernah hidup merasa sebuting aja. Bila dunia datang, makasih ya Allah, itu orang sukses. Utak waras, nang bujur-bujur waras. Makasih ya Allah, tapi nyatakan, bilanya datang dunia muncul rasa kurang, itu kegagalan paling gagal dalam kehidupan. Siapa aja, pokoknya bila merasa kurang, udah kada pintar tuh orang. Orang kada pintar tuh orang merasa kurang. Duit sudah 750 triliun. Hidup sorang anak, duit 750 triliun, kurang ya Allah. Takajut malaikat. Bingung malaikat, bingung. Makan apa orang nang ini? Sehari selarang-larang iwak, iwak apa? Arwana. Disanga, saking handak nukar arwana nih, sanganya. Buatinya lombok rawit, kecap, oh, paling larang iwak, sakali hantup 5 juta. Kada habis jua, 750 triliun. Apalagi patuh sapat, iwak karing, karing lalu. Iwak karing tu karing lalu, artinya kada baiwak makan. Apalagi nih tu, nang apa bapadah kurang? Siapapun yang bila dalam hidup di dunia sudah dibari dunia menimbulkan rasa kurang, itu dunia bukan menikmati, memberi nikmat lawan kita, itu malah bala dan musibah. Napa nang hilang? Rasa cukup. Sekarang yang hadir rasa kurang. Bahari waktu membeca, kenapa rasa dapat duit 25.000? Oh, cium. Wayah ini, masya Allah. Banyak sudah duit, kurang aja, kurang. Nah, ini ngarannya mahancur hati. Nah, utak kada waras, hati sudah kada normal, taluka sudah. Jadi berataan kita, kita sama-sama berdoa minta lawan Tuhan, jangan muncul rasa kurang. Nah, ya bila muncul rasa kurang tuh utak kada waras lah. Ini gila pada urang gila ya ini. Amun urang gila tuh inya kada berdosa, nah inya bejoget, nah batilanjang, nah urang gila, nah maka mengaji. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Oh, jarinya hari Jumat. Batilanjang, ini tuh kopinya pang kasihan. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Urang gila mengaji. Wadduha wallaili idza saja. Semut-semut kecil. Oh, cocok aja urang gila. Cocok aja, cocok aja. Apa mengaji menyanyinya? Gila, inya kada berdosa. Kita nang merasa kada cukup, kurang dibari rezeki oleh Allah, ini gila pada nang gila tuh. Gila pada nang gila. Di mana yo alasan kurangnya di mana? Masya Allah, masya Allah. Apalagi lalakian nang ini banyak nang labihan di awak kita nih. Kan? Dibanding babinian, biriji 20 aja, babinian kita berapa? 21. Labihan pintar ai. Kada ada rasa kurang tu kada. Nah, mari kita orang Kalimantan jangan pernah menerima, walaupun kadang-kadang bisikan kurang, kurang, jangan diterima. Kancangi, karasi, kada kita masih banyak yang harus kusyukuri, masih labihan, masih cukup. Nah, itu akal yang waras. Apa artinya akal yang sempurna? Yaitu cahaya nur. Hah? Nur, lalu kawa bajajanak, lalu kawa balilihat. Hah? Artinya nur di sini ialah cahaya. Artinya nur dan cahaya di sini petunjuk dari Allah. Jadi akal kita ini didampingi oleh petunjuk Allah, lalu kaya model bercahaya, lalu kawa dengan cahaya, dengan petunjuk tadi menembus, melihat akan kebesaran Allah, akan kehebatan Allah, akan kebaikan Allah. Tu nang waras. Lalu berterima kasih lawan Allah, lalu memuji lawan Allah. Beh, kada gagampangan siang malam pagi sore, bahkan ada yang dahulu itu manakibnya 500 rakaat sembahyang, karena sembahyang ini memuji lawan Tuhan aja. Ada nang 1000 rakaat, kada perlu bingung kita kenapa. Memang kagum itu yang membuat inya kada kawa ampih memuji Allah. Kagum. Kaya ikam jua bapacaran, kagum lawan pacar ikam, bah, muntung lalu bore ja tah. Bungasnya inilah ya. Lalu bolah kasidah ja tah. Kau bagaikan bulan purnama. Di saat hatiku gersang, kau bagaikan air. Di saat hatiku penuh dengan gelap gulita, kau bagaikan matahari sumber kehidupan. Borek jadinya. Kenapa jadi memuji? Kagum. Kagum itu yang mengeluarkan kata-kata pujian, kata-kata sanjungan yang kada kawa dibendung. Terucaplah subhanallah, terucaplah alhamdulillah, terucaplah Allahu Akbar. Bahkan kadang-kadang 1000, lebih pada 1000. Kenapa? Lagi asyik. Lagi kagum. Saking kagumnya ya terucap. Ya kah? Ya nang lalu bagus kakanakan-kakanakan ni nah, bagus mahapal Asmaul Husna. Nah, sambil lawan artinya. Nah. Ya Allah. Huwallahur Rahmanur Rahim, Al-Malikul Quddus, Salam. Nah, terus ada jua nah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Nah, dan seterus. Ya Wahhab, Ya Razzaq. Nah. Ya Alim, Ya Qabid, Ya Basit, dan seterusnya. Mengagumi Allah. Kalau hanya sekedar membaca, itu ja bapahala sudah. Apalagi didasari oleh akal tadi memproses, tumbuh kagum, lalu muntung, "Ya Allah, ya Allah." Kagum memang engkau ni Allah. Arti Allah tu Tuhan yang patut dituhankan. Engkau memang Tuhan. Engkau Maha Besar, Engkau Maha Agung, Engkau Maha, ya Rahman, dasar pengasih, penyayang, dasar bujuran. Moh, ayo, nahap hati. Ya nang, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim. Diulang-ulangnya, Ya Rahman, sambil memang kagum yang bikin dia mulut berkata. Memang kagum yang muntungnya jadi bepender, Ya Rahman, Ya Rahim. Apalagi Rahman Rahimnya nampak dalam hidupnya. Dulu dia sakit, sekarang sembuh. Logika, akal, kesehatan tidak mengatakan dia sembuh. Tapi Allah yang punya Rahman dan Rahim menyembuhkan dari penyakit. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim. Nah, ada lalu amalan, "Ya Allah berapa kali sehari?" Ada, "Ya Rahman berapa kali?" Itu kada dibikin angka sebenarnya, kekagumanlah yang membuat segala-galanya. Kagum. Masya Allah, orang kagum tu ikam ngalih ai, orang kagum tumbuh cinta, orang cinta tu ikam, bunyi kendaraannya tu mirip nang dicintainya, asa iya. Oh, iya. Derodotnya. Oh, ayam dah saku jar, rasanya kaya itu ha datang. Nah, suaranya aja asa iya sudah. Inilah cinta. Cinta membuat satu rasa. Cinta membuat satu pandangan. Hanya cinta yang membuat yang banyak bisa jadi satu pandangan. Masya Allah. Ya. Orang cinta tuh, tapi sebenarnya diawali dengan akal yang sempurna.